ketika ditanya tentang bagaimana pedihnya sakaratul maut, katanya umpama orang yang dia dimasukkan dalam tubuh badannya melalui mulutnya macam batang yang banyak berduri, dimasukkan sampai ke dalam setiap organ bagian dalam. Kemudian malaikat maut kadang-kadang datang ziarah kepada para anbiya, berziarah. Tapi kalau pada kita tak ada ziarah, langsung dia tak assalamualaikum pun. Terus paham tuh? Wajad sakaratul maut bil haq, telah datang pedih dan sakitnya kematian dengan benar. La ilaha illallah. Walihada di antara doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hawwin alayya sisi sakaratul maut, atau kama qala, ya Allah ringankan kepada aku daripada pedihnya sakaratul maut, daripada pedihnya sakaratul maut. Walihada dalam beberapa athar disebutkan bahwasanya sakaratul maut ini adalah umpama ketika ditanya tentang bagaimana pedihnya sakaratul maut, katanya umpama orang yang dia dimasukkan dalam tubuh badannya melalui mulutnya macam batang yang banyak berduri, dimasukkan sampai ke dalam setiap organ bagian dalam. Kemudian batang itu ditarik dengan sekuat-kuatnya untuk keluar. Apa yang sangkut dengan duri daripada organ dalaman itu akan sangkut, yang akan terlepas pun di dalam akan terlepas. Dahsyatnya bagaimana sakaratul maut ketika terpisah daripada tubuh badan. Inna ilal mauti la sakarat, sesungguhnya kematian itu ada sakarat, ada sakit. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta. An-nazi'at, malaikat pencabut nyawa yang tak nak keluar. An-nasyitat, malaikat pencabut nyawa yang mudah untuk keluar, yakni dibezakan. Nazi'at mencabut, an-nasyitat yang mengambil dengan mudah. Berarti ada dua keadaan di situ. Ada orang yang dia dicabut nyawanya daripada orang-orang yang jahat, nyawanya tak mau keluar, karena bila keluar yang akan datang lebih lagi dahsyat, maka dia ditarik sekuat-kuatnya untuk keluar. An-nazi'at. An-nasyitat, malaikat yang mencabut nyawa orang-orang beriman. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, alladzina tawaffahumul malaikatu tayyibin. Ada orang yang dimatikan oleh malaikat itu tayyibin, dalam keadaan baik, mudah ruhnya keluar, dicabut dengan lembut, umpama tarik rambut pada tepung. Faham dom? Sebahagian dianugerahkan sedemikian, sebahagian ada merasakan pedihnya kematian, sakarat. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat naza', baginda Rasulullah berhadapan dengan sakarat. Kenapa baginda Rasulullah menghadapi sakarat, tidak dimatikan dengan mudah sementara beliau adalah nabi? Bagi mereka para anbiya, dugaan-dugaan yang berat bagi mereka di dunia dari Allah Subhanahu wa taala adalah mahdhur rahmah, hakikat rahmat yang Allah berikan kepada mereka untuk diberikan darjat yang tinggi dengan berhadapan dengan dugaan yang berat. Karena setiap dugaan ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Wajad sakaratul maut bil haq, dzalika ma kunta minhu tahid. Demikian firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat Qaf. Wajad sakaratul maut bil haq, dzalika ma kunta minhu tahid. Itulah yang kamu lari daripadanya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katanya, hai Rasulullah Muhammad, bagi tahu kepada mereka yang takut dengan mati, yang lari dari kematian, mati itu akan jumpa dengan kamu, yakni akan berada di hadapan kamu. Di mana saja kamu menghadap, kematian itu akan berada di hadapan kamu. Mau lari kemana, dia selalu ada di hadapan. Fahim dong? Itu ada satu kisah kan, diceritakan tentang di zaman Nabi Sulaiman, ada orang datang hadir dalam meeting Nabi Sulaiman, dia duduk sebelah Nabi Sulaiman. Kemudian orang itu pandang salah seorang yang hadir dalam meeting itu. Selesai meeting, lelaki itu datang kepada Nabi Sulaiman, ya Nabi Allah, lelaki yang ada sebelah engkau itu siapa? Dia pandang aku lain macam tadi. Kata Nabi Sulaiman, itu adalah malaikat maut tadi datang.
Malaikat maut kadang-kadang datang ziarah kepada para anbiya, berziarah. Tapi kalau pada kita tak ada ziarah, langsung dia tak assalamualaikum pun. Terus, paham tuh? Berapa banyak orang tengah drive datang. Beberapa waktu yang lalu orang tengah ceramah jatuh. Orang tengah jadi imam habis. Orang tengah sujud dicabut nyawanya. Paham tuh? Tengah bertugas, bila tiba ajal tak akan tertunda. Dia tak ada tertunda. Dia tak akan bagi tahu, fadhal silakan solat 2 rakaat dulu, taubat nanti aku cabut nyawanya. Terus idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Satu saat pun tak akan terlambat. Tugasnya bila. Kata lelaki tadi, ya Nabi Allah, janganlah engkau wahai Nabi Allah, janganlah engkau pertemukan aku dengan dia, bawa aku jauh daripada dia. Dibawa oleh Nabi Sulaiman, hantarkan angin, bawa orang itu pergi jauh ke suatu tempat. Malaikat maut sudah standby di situ, dia cabut nyawanya di situ. Balik lagi kepada Nabi Sulaiman, saya mendapat tugas untuk cabut nyawa orang yang kau hantar tadi di tempat yang kau hantar tuh. Aku perasan kenapa dia kat sini, aku perintahkan cabut dia di sana. Walihada manusia dalam hidup ini kejar mengejar. Ada mengejar cita-cita, ada dikejar oleh kematian. Nas'alullah lana wa lakum husnul khatimah. Semoga Allah memberikan kepada kita husnul al-khatimah, meninggal dunia dalam keadaan yang terbaik insyaallah, dalam keadaan baca Quran, dalam keadaan sembahyang, dalam keadaan bersedekah, dalam keadaan hadir majelis ilmu, dalam keadaan berzikir, walhasil dalam hal-hal yang baik untuk mendapatkan husnul al-khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah.